Կը շարունակենք մեր հաղորդումը, յարգելի ունկնդիրներ եւ ակնդիրներ։ Բոլոր անոնք, որոնք կը միանան մեզի այս պահուս Վանայ Ձայնի Facebook-ի էջով, լաւ, խաղաղ եւ ապահով օր ձեր բոլորին։ Եւ անշուշտ հինգշաբթի է, մեզի միացաւ life coach Հասմիկ Դանիէլը։ Բարի լոյս։ Բարի լոյս, Հուրի։ Ինչպէ՞ս ես։ Փառք Աստուծոյ, ես լաւ եմ, դուն ինչպէ՞ս ես։ Փառք Աստուծոյ, ուրիշ բան չենք կրնար ըսել։ Այո։ Պատերազմը կը շարունակուի եւ տակաւին անորոշ վիճակի մէջ ենք եւ յաճախ այս նիւթի մասին անդրադարձած ենք, որ մարդ արարածին մտքին, կարծեմ, իր ուղեղի հանգստութեան գլխաւոր թշնամիներէն մէկը անորոշութիւնն է։ Այո։ Մանաւանդ եթէ երկար ժամանակի վրայ քրոնիկ դառնայ։ Մեր պարագային քրոնիկ դարձած է, այլ երկիրներու մէջ մարդիկ կրնան 1 ժամ, 2 ժամ անորոշութիւն զգալ, 1 օր, 2 օր, 1 ամիս, ոչ լման կեանքերնին։ Այո։ Մեր պարագային, դժբախտաբար, անորոշութիւնը մեր առօրեայ կեանքի այսպէս, կարծես ուղեղէդ բաժին մը, որ կարեւոր է, հանած է, եւ դուն հոն կը փորձես այդ պայքարը մղել, որպէսզի կեանքդ հաւասարակշռուած պահես։ Ի՞նչ է կարծիքդ անորոշութեան իմաստով, անգամ եւս եթէ պիտի խօսինք, մեր ունկնդիրներուն, ակնդիրներուն ի՞նչ պիտի ըսես։ Այո, նախ կ'ուզեմ իմ կարգիս բարի լոյս ըսեմ բոլոր ունկնդիրներուն եւ ակնդիրներուն եւ ըսեմ, որ մանաւանդ աս նեղ օրերուն, Հուրի, երբ այս տեսակի նիւթերու մասին կը խօսինք, չի նշանակեր, որ ես, դուն չենք վախնար կամ այդ անապահովութիւնը չունինք եւ ընդհակառակն, մենք կը փորձենք, որ սեղանին վրայ դնել աս նիւթերը ըսելու համար, որ նոյն զգացումները, նոյն պայմանները Մեզի հետ չէք, սիրելիներ։ Այսինքն, գիտես, որովհետեւ մարդիկ կ'ըսեն, որ հիմա ինչպէս մենք պիտի կարենանք, ըսենք, թէ հանդարտ մնալ կամ այսպէս ընել կամ այդպէս ընել։ Մեր հիմնական նպատակն է, կը կարծեմ, որ աւելի այսպէս շոշափելի, լաւ մօտեցում մը ունենանք ներկայ աս պայմաններուն, որպէսզի աւելի թեթեւ, աւելի դիւրին կարենանք մէջէն ելլել։ Այո, համեմատաբար, միշտ համեմատաբար, այո։ Հիմա գալով անապահովութիւնը, Հուրի, արդէն ասկէց 2 շաբաթ առաջ խօսած էինք, արդէն մեր մարմինը, մեր ուղեղը մեզի կը պաշտպանէ անապահով վիճակները, այսինքն ասիկա, ասինք գիտութիւն, եթէ պիտի խօսինք։ Բնականաբար, որ մեզմէ ամէն մարդ չի սիրեր աս անորոշութիւնը, անապահովութիւնը, բայց կան մարդիկ, որ կը սիրեն, այսինքն իրենք կրնան շատ արագ ընտելանալ, եթէ անապահով վիճակ մը կայ, եթէ անորոշութիւն կայ, գիտեն ինչպէս պիտի մտածեն եւ ինչպէս պիտի կարենան ատոր մէջէն դուրս գալ, բայց մեծամասնութիւնը ընդհանրապէս կը մերժէ կամ կը վախնայ կամ կրնայ այսպէս յանկարծ պահ մը կենայ եւ ոչ մէկ բան կրնայ ընել։ Հոն է, որ մենք պէտք է անդրադառնանք, որ լաւ, աս անապահովութիւնը, որ կայ հիմա ներկայիս, ոչ թէ միայն Լիբանանի մէջ, ատ ալ ըսեմ, այսինքն բոլոր շրջանը, բոլոր աշխարհը, կրնամ ըսել, կեցած է, որ ինչ պիտի պատահի, ինչ պիտի ըլլայ, մանաւանդ որ ասոր հետեւանքները շատ վատ պիտի ըլլան, այսինքն, այդպէս եթէ քիչ մը հեռուն պիտի տեսնենք։ Պիտի ընտելանանք, Հուրի, ուրիշ ճարը չկայ, գիտես, երբեմն կ'ըսենք, որ կամ այսպէս, կամ այդպէս, իմ քովս հիմա չկայ կամ այդպէս։ Աս է հիմա մենք պիտի սորվինք ինչպէս մնանք հանդարտ, աւելի այսպէս մնանք կայուն, զուսպ, զուսպ ոչ թէ մեր զգացումները լռեցնենք, ոչ, մենք պէտք է ըսենք ինչ կը զգանք, որովհետեւ լաւ չէ, եթէ ըսեմ, որ ես կը վախնամ կոր, եւ կամ ըսեմ, որ ես չեմ վախնար կոր։ Ոչ, ասի չօգներ մեզի։ Զուսպ մնանք, այսինքն հանդարտ մնանք, նայենք, որ ինչ պիտի ընենք, որպէսզի կարենանք աս անորոշ վիճակը դուրսը մնայ եւ մեր ներքին աշխարհը, որ ունինք, այսինքն մեր տունը, մեր շրջանակը, ես իմ յարաբերութիւնս իմ անձիս հետ, հոն անորոշութիւն չըլլայ։ Հոն ոչ, կարենամ ես տակաւին ղեկավարել, կարենամ ես տակաւին որոշել ինչ պիտի ընեմ, բայց ինչ որ դուրսն է, արդէն դուրսն է, ես բան մը չեմ կրնար ընել։ Այո, խօսինք հիմա, քու հաւասարակշռութենէդ, քու հակակշիռէդ դուրս բաներ կան, որ դուն չես կրնար փոխել։ Ընտելանալ ի՞նչ կը նշանակէ աս կացութեան մէջ։ Մէկ հատ ատի բացատրէ։ Այո, լաւ հարցում է։ Ընտելանալ, այսինքն համակերպիլ, այսինքն ընդունիլ պահ մը եւ նաեւ ընդունիլ, որ ես ոչ մէկ ձեւ ունիմ կամ կարողութիւն ունիմ բան մը փոխելու։ Ասիկա փոխելու։ Ասի կը նշանակէ ընտելանալ։ Ընտելանալ չի նշանակեր La La Land կ'ապրիմ։ Այո, ես շատ ուրախ եմ, շատ լաւ եմ, ամէն ինչ շատ լաւ է։ Բայց ընդունեցի, չեմ ուզեր պայքարիլ։ Պայքար, չեմ պայքարիր։ Ոչ, ատիկա չէ ընտելանալ։ Ընտելանալ, այսինքն, լաւ, ընդունիմ աս վիճակը հիմա, աս է իմ պայմաններս, պայմանները այսպէս դուրս ընեմ, այսինքն անգլերէնով բառը մէկ հատ ըսեմ, ատ adaptation-ն է, այսինքն adapt ընեմ, որ լաւ, աս է վիճակը, ես հիմա իմ ունեցած Պատշաճիմ։ Պատշաճիմ է բառը։ Այո, ուրեմն պատշաճիմ կացութեան։ Այո, ուրեմն աւելի ճիշդ ընտելանալ չէ, աւելի ատ է իմ ուզածս։ Քու կեանքդ պատշաճեցնես հիմակուայ վիճակին։ Այո, ինչ կրնամ ընել, հիմա ես ինչ որ ունիմ իմ ձեռքս։ Այսինքն, որովհետեւ չեմ կրնար քովդ հասնիլ, լաւ, ես կրնամ մինչեւ հոս գալ։ Ինչ զէնք ունիմ, ատոնք պիտի օգտագործեմ։ Այո, այդ զէնքերը պիտի օգտագործեմ, ես ինչ որ ես հիմա կրնամ ընել, այսինքն, ինչ որ էր իմ նպատակս, նպատակ մը ունէի, լաւ, բայց հիմա ես չեմ կրնար իմ նպատակիս հասնիլ, որովհետեւ արգելքներ կան։ Լաւ, ինչ կայ իմ ուժերս, ինչ որ է, որ ես կրնամ օգտագործել։ Ինչ մնաց։ Այո, ինչ որ մնաց, մնաց, հաւատա, Հուրի, կայ։ Այնքան ատեն որ միտքիս ուժը տակաւին ինծի կը պատկանի, ըսել է թէ որ շատ զէնքեր ունիմ։ Ատի շատ կարեւոր է հասկնանք։ Ես իմ ուժերս, ինչ որ ունիմ, ինչ որ է նպատակս, որքան է հիմա կրնամ ընել։ Եւ հաւատա, առաջին անգամը չէ, որ մենք այս տեսակ պայմաններու մէջ կ'ապրինք։ Ով որ արդէն ասկէց առաջ, օրինակ, կորոնայի ատեն ըսենք, շատ մարդիկ, երբ որ տունը մնացինք, բան մը չէինք կրնար ընել, բայց մեզմէ շատերն ալ ոչ, ըսին որ լաւ, տունը մնացինք, ժամանակ ունիմ նպատակիս վրայ աշխատելու համար, եւ հոն է, որ մարդիկ շատ աւելի արագ կրցան հասնել իրենց նպատակին, որովհետեւ ժամանակը ճիշդ ձեւով օգտագործեցին։ Իսկ կան մարդիկ, որովհետեւ շատ ճնշուած էին, կը վախնային, չհասկցան, որ դուն կրնաս տակաւին աս քու ժամանակդ օգտագործել, տակաւին միտքդ քեզի կը պատկանի, քովիտը չի կրնար քու միտքիդ վրայ այսպէս ճնշել, մնացին հեռատեսիլին առջեւ, series դիտեցին, Netflix դիտեցին, chips կերան, քերցան եւ այլն եւ այլն, ետքը անդրադարձան, որ օ, պարապի անցուցին այդ ամիսները։ Այսինքն, մենք կրնանք տակաւին այդ մեր հաւասարակշռութիւնը պահել, ներքին հաւասարակշռութիւնը, որպէսզի ինչ որ ես կ'ուզեմ, հասնիմ հոն։ Հիմա հոս վստահ եմ, վստահ եմ, շատ մարդիկ կ'ըսեն, որ ինչ կարանթի ունիմ ես, որ պիտի ապրիմ կամ պիտի կարենամ նպատակիս հասնիլ։ Տես, կեանքը Պատերազմը ըլլայ չըլլայ, այդպէս է, վտանգը միշտ կայ, չէ՞։ Ես ինչ գիտեմ, որ այսօր ակսիդան պիտի չըլլամ հիմա։ Ինչ գիտեմ, չեմ գիտեր։ Որքան է հաւանականութիւնը, չեմ ապրիր։ Այո, ճիշդ, հաւանականութիւնը բնականաբար աւելի նուազ է կրնայ ըլլալ, քան թէ որ պատերազմի մէջ ենք։ Այո, բայց տակաւին կայ հաւանականութիւնը, այսինքն մարդ արարածը արդէն ինքը իւրաքանչիւր պահ այդ վտանգը կայ մեր կեանքին մէջը։ Վտանգը տարբեր անկիւնէն դիտենք եւ ըսենք, որ լաւ, կայ վտանգը, բայց ես որպէս Յասմիկ, որպէս Հուրի, որպէս Էնթոնի, ինչ որ է ես այսօր պէտք է ընեմ, ինչ որ կրնամ ընել, ընեմ, որպէսզի կարենամ օրուան վերջաւորութեան ես ինձմէ չնեղուիմ, որովհետեւ եթէ մենք մեզմէ նեղուինք, Հուրի, շատ վատ զգացում է, երբ որ այսպէս նորէն բան մը չըրի, նորէն զլացայ, նորէն հետաձգեցի, նորէն չկրցայ ինչ որ պէտք էր ընէի ընել։ Ատոր համար հաւասարակշռութիւնը պահելը կեանքի մէջ շատ կարեւոր է եւ անգամ մը եւս պիտի կրկնեմ, յաճախ կը կրկնեմ աս նախադասութիւնը։ Մեզի դիտողներ կան, մեր զաւակները, մեր շրջապատը, եթէ ես այդ հաւասարակշռութիւնս կորսնցնեմ, ի՞նչ կ'ակնկալեմ իմ զաւակէս կամ զաւակներէս, կամ եթէ ինձմէ փոքր քոյր ունիմ, եղբայր ունիմ, կամ մայրս եւ հայրս եթէ ինձմէ վստահ աւելի մեծ են տարիքով, եթէ ես այդ հաւասարակշռութիւնս կորսնցուցի, լաւ, ազգային մարդ իր հաւասարակշռութիւնը պիտի կորսնցնէ։ Ատոր համար կ'ուզեմ շեշտել այսօր, որ գիտես հիմա, ատենը մէյ մը այսպէս նորոյթ մը կ'ըլլայ, let them, ինչ կ'ուզեն թող ընեն, հիմա ասիկա, աս հոսանքը շատ, հիմա նոր գիրքը կը կարդամ։ Այո, լաւ, լաւ։ The Let Them Theory։ Հիմա ամենէն բարձր ձայնով կ'ըսեմ, որ չի կրնար ըլլալ, որ մենք միշտ պիտի ըսենք let them, ինչ որ կ'ուզեն թող ընեն։ Այդպէս չէ, մենք որպէս մարդ, մեզմէ իւրաքանչիւրը իր կեանքին մէջ դեր մը ունի։ Մայր ես, քոյր ես, զաւակ ես, մօրաքոյր ես, հօրաքոյր ես, դրացի ես, ընկեր ես, բարեկամ ես։ Չի կրնար ըլլալ մենք միշտ պիտի ըսենք, որ լաւ, ինչ կ'ուզէ թող մտածէ, լաւ, ինչ կ'ուզէ թող ընէ, լաւ, ինչպէս որ կ'ուզեն, այդպէս թող ընեն։ Եթէ կեանքը այդպէս մշակոյթէ մշակոյթ կը տարբերի, Յասմիկ։ Նոյնիսկ իմ քովս ոչ, որովհետեւ մարդը մարդ է, ուր որ կ'ուզեմ, որ ամէն տեղ չէ, որ այդ ձեւով այո, կրնաս վարուիլ։ Այո, ատոր համար կենցաղը տալ իր ապրած երկիրը, բնական է, ապրած երկիրդ մշակոյթը կը ներես։ Այո, բնական է, եւ ես կը կարծեմ, որ մեր մշակոյթը շատ գեղեցիկ է, որովհետեւ մենք աս կապը, որ ունինք իրարու հետ, ատիկա գեղեցկութիւն կու տայ մարդու, որովհետեւ մենք իրարու հետ կը սիրենք յարաբերիլ, կապերը կը սիրենք հաստատել, կը սիրենք պահել, ատիկա գեղեցկութիւն կու տայ մարդկային արժէքներուն։ Ատոր համար մանաւանդ, մանաւանդ աս օրերուն, չըսենք, որ ես իմ անձիս մասին մտածեմ, ես իմ առողջութեանս մասին մտածեմ, ոչ, ընդհակառակն, մեզմէ իւրաքանչիւրը, այո, պէտք է մտածենք մենք մեր անձին եւ առողջ միտք պահելու համար, բայց մեր կարելի եղածին չափ նաեւ, որքան ես իմ մասիս մտածեցի, ատոր 10 անգամը պէտք է ես հիմա ուրիշին մասին մտածեմ, որ ինչպէս հանդարտեցնեմ, հանգստացնեմ, ուրիշ նիւթի մը մասին խօսիմ։ Չի նշանակեր, որ լուրերուն չհետեւիմ, ոչ, բայց հաւասարակշռութիւնը պահելը հիմա շատ, շատ, շատ կարեւոր է։ Հիմա քանի մը բան կայ, խօսքիդ մէջ յիշեցիր հեռատեսիլին վրայ, հեռատեսիլ պէտք չէ մնաց այլեւս, ամէն ինչ հեռաձայններուն վրան է։ Այսօր մենք քանի մը բան կ'ընենք մեր առօրեայի մէջ։ Կ'ուզեմ ատոր անդրադառնալ, որովհետեւ երեկ կը խօսէինք միասին, կ'ըսէինք, որ մարդուն ներքին խաղաղութիւնը կորսնցուցած ենք, այդ ներքին խաղաղութիւնը քիչ թէ շատ։ Այսինքն կամ սկսած է խաթարուիլ այլեւս, չէ՞, այդ վտանգի մէջն է, որ պղտորի, եւ ներքին խաղաղութիւն եթէ պղտորի, ամէն բան կը կորսնցնես։ Այսինքն, երբ որ նոյնիսկ մարդ արարած ես, կը հաւատամ, որ երբեմն Աստուծմէ աղօթքներու մէջ կը պատահի, ինչ, ոչինչ կը խնդրես, սկսես ներքին խաղաղութիւն, այսինքն հոնկէ կը սկսի ամէն ինչ, չէ՞, եւ դու ներսէն դուրս պիտի արտացոլայ, ներսէն դուրս պիտի ըլլայ։ Այսօր մենք քանի մը բան կ'ընենք մեր առօրեայ կեանքի մէջ։ Ով որ մեզի կը հարցնէ՝ ինչպէս ես, ինչպէս պիտի ըլլամ, աս պատասխանը։ Երկու, մենք ամէն վայրկեան մեր հեռաձայններուն վրան ենք։ Երեկ բարեկամուհի մը կ'ըսէր, որ փոխանակ, օրինակի համար, ինչ գիտեմ, Ազդակ-ի լրահոսը կար լուրերու, չէ, ըսաւ, չէ, չեմ հասնիր, Ժազիրա դրած եմ, ըսաւ, եւ լուրերը լայվ կը դիտեմ եւս։ Այո։ Ես հիմա այդ վիճակէն ես ինքզինքս պահած եմ։ Նկար, վիդեօ դիտելէն կրցածիս չափ հեռու կը մնամ։ Այո։ Բայց հեռաձայնիս վրան է, ուզած վայրկեանիս կրնամ տեսնել։ Ատի կ'ընենք։ Երրորդ կէտը, որուն կ'ուզեմ անպայման անդրադառնալ, որ մենք մոռցանք, որ բոլորս միասին նոյն կացութեան մէջն ենք։ Երեկ կ'ըսէինք ատիկա, որ լիբանանցիները շատ աղուոր խօսք ունին, كلنا بالهوا سوا, չէ՞։ Այո, այո։ Բոլորս միասին ենք, որովհետեւ նաեւ երբեմն այնքան ճնշուած կ'ըլլանք, մարդ արարածը կարծես կը կուրնաս կամ աչքիդ առջեւ կը գոցուի, կարծես որ միայն դուն ես չարչարուողը եւ միայն դուն ես տառապողը, եւ դիմացինը չհասկնար կոր քեզ։ Այո։ Մանաւանդ երբ գիտես, այդպէս, Հուրի, մարդիկ երբեմն կը կարծեն, երբ որ կը տեսնեն, որ դուն քու առօրեադ կ'ապրիս կոր, ինչ որ պէտք է կ'ընես կոր, գործի կ'երթաս, կու գաս, երբեմն կը ժպտաս, կատակն ալ կ'ընես, ապա հաւատացած են, որ դուն աս աշխարհի վրայ չես։ Այո, կամ ըսենք, եթէ դուն որոշ սովորութիւններ ունիս, կարդալ, երաժշտութիւն ընել, մարզանքի երթալ, քալելու երթալ, երբ որ ընես այդ բոլոր քու սովորութիւնները, այսինքն տակաւին կը շարունակես ընել, մարդիկ հոն է, որ երբեմն հարցման նշան կը դնեն, կարծես դուն աս քաղաքին մէջ չես ապրիր։ Կամ դուն աս աշխարհի վրայ չես։ Հոս շատ կարեւոր է հասկնանք տարբերութիւնը աս երկու մարդոց, ըսենք։ Մէկը, որ ինչ որ էր իր առօրեան, տակաւին կը շարունակէ, ինչ որ ինքը կ'ընէր, ընէ, իսկ մարդ մը, որ այլեւս ոչ, կեցած է եւ ըսածիդ պէս լուրերուն առջեւն է, կամ միայն լուրերուն կը հետեւի եւ կարծես իր կեանքը հոն կեցած է։ Տարբերութիւնը չի նշանակեր, որ այդ մարդը ինքը ուրիշ աշխարհը կ'ապրի։ Ոչ, այդ մարդը կը մտածէ, որ լաւ, հիմա աս բոլորը կը պատահին կոր, բայց ես եթէ մարզանքի չերթամ, կամ եթէ չկարդամ, կամ եթէ իմ երաժշտութիւնս մտիկ չընեմ, բան մը պիտի փոխուի՞, եթէ պիտի փոխուի, բոլորս դադրինք, ինչ որ կ'ընենք կոր եւ նստինք, եթէ բան մը պիտի կարենանք փոխել։ Ընդհակառակն, երբ որ մենք մեր առօրեան ինչ որ է տակաւին կը շարունակենք ընել, կը նշանակէ, որ ես իմ կեանքս կրցածիս չափ այդ հաւասարակշռութիւնը կը պահեմ կոր, որովհետեւ եթէ ես իմ աշխատանքներս ինչ որ են դադրիմ ընելէ, ես պիտի նեղանամ, չէ՞, որովհետեւ իմ միտքս վարժուած է այդ բոլորը կատարել։ Եթէ չընեմ, արդէն ինքնաբերաբար ես ինծի խանգարեցի, միտքս խանգարեցի, զգացումներս խանգարեցի եւ աւելի ընդհակառակն մութ տեղ կ'երթամ կոր, քան թէ որ աւելի լուսաւոր տեղը մնամ։ Չի նշանակեր, որ ես կը մերժեմ կոր, ինչ որ տեղի կ'ունենայ կոր, ոչ, կամ մատիս ետեւը կը պահուըտիմ կոր։ Չկրնաս։ Երբեք, բայց տակաւին ուժս կը սպառեմ, որպէսզի հաւասարակշռութիւնս պահեմ կեանքիս մէջ, որպէսզի կարենամ գոյատեւել, այսինքն հոս է պայքարիլը, Հուրի։ Մեր խնդիրը հոս է, բառը ճիշդ, magic word-ը ըսիր արդէն, կախարդական բառը, գոյատեւել։ Այո։ Լաւ, մարդ արարածը մինչեւ որքան կրնայ գոյատեւել։ Երբեմն, այսինքն, աս ճնշուած վիճակի մէջ չես զգար, ամբողջ կեանքերնիս գոյատեւման պայքար կը մղենք։ Հիմա կրնայ ըլլալ, այս ոչ չեմ ըսեր, մենք միակ ժողովուրդն ենք աշխարհի վրայ, ոչ։ Այո։ Շատ մը երկիր մեզմէ վատն ալ կայ դեռ։ Ատի իր կարգին, բայց իրաւ գոյատեւման պայքարը որքան մարդ արարած կրնայ դիմանալ եւ փոխանակ խաղաղ այդ հանգիստ կեանքը ապրի, միշտ պայքարելու այդ վիճակի մէջ, մենք այդ վիճակի մէջ ենք, ով որ ասէ գլուխս ջուրէն վեր կը պահեմ։ Այո։ Մինչեւ ե՞րբ մարդը ձեռքը ոտքը պիտի թափէ, թափահարէ, որպէսզի կարենայ գլուխը ջուրէն դուրս պահել։ Մինչեւ վերջին շունչ։ Այսինքն, տես, Հուրի, նոր application մը ըրած են, տարիքդ կը դնես, քեզի կ'ըսէ, որ անշուշտ Լիբանանի մէջ ապրած մէկը պէտք է ըլլաս։ Պատերազմը ըրի։ Այո։ Քանի օր ելաւ։ 66.78 առ 100։ 66 ալ, 67-ի պէս ալ իմս ելաւ։ Այո։ Բաւական հետաքրքրական էր, բաւական հետաքրքրական էր, կեանքէս 65 օր, կեանքէդ 66 օր, 66 առ 100, առ 100-ը, այսինքն ես 49 տարեկան եմ, 66 առ 100 կեանքէս պատերազմ տեսած եմ։ 46 տարեկան եմ, 7 պիտի ըլլամ, 45, պակաս պէտք է ըլլաս, այո։ 45, չէ, 60, 60 բան մըն է, օքեյ, այսինքն պզտիկ պատերազմ կայ, դուն չես տեսած, Հուրի, ես տեսած եմ։ Նայիր, երբ որ կարդացի, ըսի որ պահ մը կը կենաս, օքեյ, մենք կ'ըսենք որ պատերազմի մէջ ապրեր ենք, բայց բնաւ չէի մտածած որ, այո, 66 առ 100 կեանքէս ես պատերազմ տեսած մարդ եմ, այսինքն 66 առ 100 իմ կեանքէս պատերազմի, այո, իրականութիւն մըն է, չէ՞, այսպես մտայ, նայեցայ որ մէկ պատերազմները եւ այլն եւ այլն, բաւական լաւ աշխատանք տարած էին, ով որ պատրաստած է, եւ իրապէս, եթէ ըսեմ որ այսպես 1 սեկոնդի համար օֆիսս նստած էի, դէպի ետեւ նստայ, այսպես դէպի ետեւ գացի 1 վայրկեան, այսպես մտածեցի որ 66 առ 100-ը փոքր թիւ մը չէ, այսինքն, չէ, կատակ չէ։ Բայց տես ես ինչպես մտածեցի, ըսի որ, վաու, եթէ 66 առ 100 ես պատերազմի մէջ ապրած եմ իմ կեանքէս, եւ աս բոլորը կրցեր եմ ընել, հապա եթէ ես ուրեմն պատերազմի սերունդ չըլլայի կամ պատերազմի մէջ չապրէի, արդեօք այս Չէ, ես հակառակը, ըսի, արդեօք ասքան զօրաւոր մարդ կրնա՞յ ըլլայի եւ պայքարող ըլլայի, որպէսզի հոս հասնիմ։ Տեսար, մեր մօտեցումը որեւէ մէկ նիւթի մը շուրջ, հոս է որ մենք իրարմէ տարբերենք։ Ուրիշը կրնայ ըլլալ ըսէ ոչ թէ որ ճիշդ է կամ սխալ է, ուրիշը կրնայ մտածել որ ես եթէ պատերազմի սերունդ չըլլայի, ուրեմն ես ինչեր կրնայի ընել։ Ես այդպես մտածեցի։ Չէ՞։ Այսինքն, տես, մեզմէ իւրաքանչիւրը տարբեր կը մտածէ։ Ըսի, ուրեմն ասիկա մեզի որքան մեզի զօրացուցած է մեր կեանքի մէջ, մեզի օգնած է որ մենք կեանքը աւելի սիրենք, աւելի կեանքը սիրենք, աւելի կեանքին կապուինք, աւելի պայքարող ըլլանք, բնաւ չհրաժարինք մեր նպատակներէն։ Ես այդ կողմէն դիտեցի, կրնայ ըլլալ ուրիշը տարբեր անկիւնէ դիտէ։ Ըսելիքս որ, Հուրի, մենք չենք կրնար աս բոլոր պատմութիւնը փոխել եւ չենք կրնար հրաժարիլ եւ չենք կրնար ըսել որ ես մինչեւ երբ պիտի գոյատեւեմ, ես մինչեւ երբ պիտի պայքարիմ։ Ես հոս եմ, հոս ծներ եմ, ես չորոշեցի Լիբանան ծնիլ, լաւ, վերջ, այդպես պատահեր է ինծի հետ, հիմա աս պայմանները ունիմ, պիտի պայքարիմ։ Կամ պիտի ընդունիմ, պիտի պայքարիմ, կամ ինչ պիտի ընեմ, պիտի կենամ կեցած տեղս, պիտի չշարժիմ։ Այո, կեանքս պիտի կենայ եւ կրնայ ըլլալ 10 տարի ետքը զղջամ, 15 տարի ետքը զղջամ, որ ես ինչու համար, երբ որ այդ ատեն այսպես պատահեցաւ ինծի հետ, ծունկի եկայ եւ վերջ, ըսի որ վերջ, ես չեմ կրնար այլեւս գոյատեւել։ Հոն չհասնելու համար, ոչ, ուրեմն մենք պիտի պայքարինք, պիտի գոյատեւենք, այդ գոյատեւելու, այդ կեանքը սիրելու մեր այդ զգացումները պէտք է աւելի զօրացնենք, կեանքը սիրել, որպէսզի կարենանք գոյատեւել եւ պայքարիլ։ Այո, ներքին խաղաղութեան մասին կ'ուզեմ անպայման անդրադառնաս եւ ներքին խաղաղութիւնը պաշտպանող երեւոյթներուն։ Այսինքն մենք, հեռաձայնը ըլլայ, ամէն վայրկեան դրացիին հետ կապուած, այսինքն ինչ որ դրացիներով կը լսենք լուրեր, ընկերներով կը լսենք լուրեր, ուր որ կը նստինք, ուր որ կ'երթաս, ճաշարանն ես, ինքնաշարժի մէջն ես, թաքսին է, թաքսի վարորդն է, ուր ես, հաց պիտի գնես, մնա ինչ պիտի գնես, ինչ պիտի գնես, ամէն մարդու նիւթը երկրին կացութիւնն է։ Մէկը բենզինի հետ կապուած դժուարութիւն ունի, միւսը էլեկտրականութիւնն է, միւսը մազութն է, միւսը ջուրի խնդիրն է, ինտերնետի խնդիրը, ասու ինտերնետի ալ խնդիր ունինք Լիբանանի մէջ եւ լուրջ վտանգ կը սպառնայ Լիբանանի ինտերնետին, այնպէս որ աս բոլոր թոհու բոհին մէջ ինչպէս պիտի պահենք մեր ներքին խաղաղութիւնը։ Նախ մեր ներքին խաղաղութիւնը կը նմանի կարծես իմ երեխաս է։ Մէկը կրնայ ձեր երեխաներուն մօտենալ, վնաս հասցնել, ի՞նչ կ'ընէք։ Կը յարձակինք վրան։ Ահա։ Մեր ներքին խաղաղութիւնը պէտք է նմանի ճիշդ իմ զաւակիս։ Այսինքն մէկը չմօտենայ, չէ՞, հանկարծ եթէ մէկը զաւակիս մօտենայ, չեմ գիտեր ինչ կ'ընեմ, չէ՞։ Բոլորս այդ իրավիճակի մէջ կը գտնուինք։ Կամ քու սիրած անձդ, ըսենք թէ։ Երբ որ ես իմ ներքին խաղաղութիւնս պիտի պաշտպանեմ, նախ պիտի հասկնամ, որ եթէ ես ներքին խաղաղութիւն ունիմ սկսելու համար։ Ադիկա պէտք չէ, այսինքն հոնկէ սկսինք, արդեօք, որովհետեւ շատ մարդիկ կան, Հուրի, դժբախտաբար, կրնալ ալ կարեւորութիւն չեն տար, կրնալ չեն գիտեր ինչպէս այդ ներքին խաղաղութիւնը ստեղծել, ադիկա պահել, ադիկա զարգացնել, ջրել, որովհետեւ օրական խնամքի պէտք ունի մեր ներքին խաղաղութիւնը։ Աշխարհի վրայ ամենէն հարուստ մարդը այն մարդն է, որ ներքին խաղաղութիւն ունի։ Կրնամ խոստովանիլ եւ ըսել, որ ես աշխարհի ամենէն հարուստ մարդն եմ, որովհետեւ այդ ներքին խաղաղութիւնս, որ ունիմ իմ անձիս հանդէպ, ատիկա ինծի հանգստութիւն կու տայ, ատիկա ինծի կ'օգնէ, որ ես Այսինքն վահանդ է, անշուշտ։ Մենի չիտեմ պաշտպանող, քէ, եւ վահանդ ատի է։ Կ'երեւի, Հուրի։ Այ, կ'երեւի, դէմքիդ վրայ, շարժումներուդ մէջ կ'երեւի, արտայայտութիւններուդ մէջ։ Բնական է։ Ուրեմն, ատի պահելու համար նախ շատ կարեւոր է հասկնանք, եթէ ունինք։ Եթէ ունինք, նախ պիտի հասկնանք, որ եթէ ինչ ընեմ ես, ատիկա չըրած կ'ըլլամ, որովհետեւ մեզմէ իւրաքանչիւրը տարբեր մարդ է, չէ՞։ Այսինքն, ներքին խաղաղութիւն հոմանիշ մը չունի, չէ, որ այսպէս եթէ, այսինքն դու ներքին խաղաղութիւն, ոչ, մեզմէ իւրաքանչիւրը տարբեր ներքին աշխարհը ունի եւ ատիկա ինքը գիտէ ինչպէս պիտի զարգացնէ։ Ինքը գիտէ իր ներաշխարհի մէջ խաղաղութիւն ինչ կը նշանակէ նաեւ, ամէն մարդու համար նշանակութիւն մըն ալ ունի, իմաստ մը ունի։ Անշուշտ։ Եւ ինչպէս զարգացնելն ալ մեզմէ իւրաքանչիւրը իր տարբեր ձեւերը ունի։ Ատիկա պահելու համար կամ զարգացնելու համար կամ աւելի լաւ ընելու համար շատ բաներ կան։ Հիմա բոլոր օրինակները, որ տուիր, օրինակ, ուր որ երթանք, նիւթը հիմա ասոր մասին կը խօսինք։ Լաւ, այո, ես ալ երբեմն, չէ՞, կը պատահի, փուր մտար, սուպերմարկեթը, բարեկամ, ազգական, լաւ, խօսեցանք, բայց լաւ բան է, այսպէս պահ մը ուրիշ բան մը հարցնենք, դուն ինչպէ՞ս ես, Հուրի։ Մէկ կողմ դիր հիմա աս բոլորը։ Ի՞նչ կը զգաս կոր։ Ինչպէս պիտի ըլլամ։ Լաւ, օքէյ, լաւ, այո, գիտեմ, Հուրի, շատ դժուար է պայմանները, բայց ասանկ դուն ի՞նչ կը զգաս կոր, ինչպէ՞ս կրնամ քեզի օգնել, արդեօք, այսինքն, առիթը տանք մարդուն, որ արտայայտէ ինքզինքը։ Նոյնն ալ մենք է, չէ՞, մենք ալ պէտք է արտայայտենք։ Փոխանակ ժխտականութիւնը իրեն տանք, այսինքն, նեգատիվիտին իրեն տալու, որովհետեւ մենք ունինք սովորութիւնը, կը բաժնենք մենք նեգատիվիտին։ Արդէն ըսելը, որ ինչպէս կ'ուզես ըլլամ, արդէն ասիկա ինքնին ժխտական նախադասութիւն մըն է։ Հիմա, այդ անոնք, որոնք այդպէս կը պատասխանեն, իրենց շատ պարզ բան մը պիտի ըսեմ. ինչպէ՞ս ես, Հուրի, կամ լաւ ես, կամ լաւ չես։ Այսինքն, կամ ըսէ, որ բնաւ լաւ չեմ այսօր, Յասմիկ, լաւ, տեսնեմ քեզի հետ ինչպէս կրնամ խօսիլ եւ օգնել, ինչպէս պիտի ըլլամ աս վիճակին, լաւ, կամ ըսէ լաւ եմ, կամ ըսէ լաւ չեմ։ Այդ ժխտական, լաւ չեմը ժխտական պատասխան չէ, եթէ դուն իրապէս այդպէս կը զգաս կոր, սխալ բան չկայ ասոր մէջը։ Գիտես, Կապոր Մաթէն կ'ըսէ, որ թրոմայի, ըսենք թէ հայրն է, շատ կարեւոր է նախ քու զգացումներդ իրական ըսես, ինչ կը զգաս։ Արդէն հոնկէ կը սկսի բուժումը։ Այսինքն, չըսես, որ չէ, ես չեմ վախնար, չէ, ես լաւ եմ, բայց ես լաւ չեմ։ Ոչ, ըսէ, եթէ լաւ չես, լաւ չեմ, կը վախնամ, գիշերը ձայներէն անհանգիստ եղայ, ըսենք, ասինչ տեղը ռմբակոծեցին, այսօր շատ կը վախնամ կոր ճամբայ ելլելու։ Չէ, ասի դժուար է ամէն մարդ։ Հիմա դուն ըսիր օրինակի համար, բոլոր ըսածներդ ես կ'ապրիմ, բայց բերանէս այդ նախադասութիւնը բացարձակ չ'ելլեր։ Նայ, լաւ է նաեւ գիտնանք պատճառը ինչ է, որովհետեւ ես գիտեմ պատճառը։ Հա, որովհետեւ որպեսզի արդար ըլլամ։ Եթէ պիտի ըսենք եւ մեր շրջապատը ինծի պիտի քննադատէ, լաւ չեմ ըսեր արդէն։ Ճիշդ ատոր համար կը գոցեմ բերանս։ Տեսար, ուրեմն կը նախընտրես քննադատութիւն մտիկ չընել։ Փառք Աստծո կ'ըսեմ, կը քալեմ, եւ այո։ Բայց եթէ ունիս, Հուրի, կեանքիդ մէջ մէկը, որ իրապէս պատրաստ է քեզի մտիկ ընելու, այսինքն, այդ անձին հետ, գոնէ մը այդ անձին հետ այսպէս ըսէ ինչ որ, տեսար, նայիր, որքան քննադատութիւնը քեզի այսպէս կը կոտրէ կոր, լաւ, ուրեմն ո՞վ է քեզի քննադատողը, մարդիկ են։ Լաւ, մեզմէ եթէ իւրաքանչիւրը պահ մը եթէ մտածէ, ի՞նչն է պատճառը, որ մենք աս մարդոց կը քննադատենք, այսինքն ես ինչ իրաւասութիւն ունիմ քննադատելու քու զգացումներդ։ Կամ թերագնահատելու։ Օքէյ, այո։ Այսինքն նուազեցնելու, պզտիկցնելու, կամ ինքն իր մասին կը խօսի։ Դուն բան մը կը փորձես արտայայտուիլ, հազիւ պիտի ելլէ, յանկարծ կը տեսնես, որ ինքը իր մասին խօսելու սկսաւ։ Արդէն դուն կը գոցես, կը նստիս եւ ասիկա որովհետեւ pattern է, այսինքն, այո, մնայուն դարձած է, ատոր համար կարծես self defense, ինքնաբերաբար, այո, ինքզինքդ պիտի պաշտպանես եւ կը կտրեմ, բոլորին հետ նոյն ձեւով կը վարուիմ։ Փառք Աստծո, կ'ըսեմ, կը քալեմ։ Հուրի, գրէ։ Իրապէս, օրուան վերջաւորութեան շատ կարեւոր է, իրապէս, տես, այսպէս պզտիկ բաներ կայ, որ մենք կրնանք ընել, իրապէս մեզի շատ կ'օգնեն, բայց նորէն կրնայ ըլլալ, քիչ առաջ մշակոյթին մասին կը խօսէինք, երբեմն մենք վարժուած չենք այդ տեսակի աշխատանքներ տանելու, այսպէս կը կենանք, ի՞նչ պիտի նստիմ, պիտի գրեմ, լաւ, ինձի համար մէկ հատ նստիր եւ գրէ, եւ տես ինչ կը զգաս։ Երբ որ կը գրես, ուղեղդ, ձեռքդ, աչքդ, միտքդ, բոլորը իրարու կապեցիր, եւ երբ որ կը գրես, կը տեսնես ինչ կը գրես կոր, եւ շատ լաւ բան է, ինչպէս գիրք մը կը կարդաս երբեմն, պահ մը կը կենաս, որ աս նախադասութիւնը մեծ իմաստ ունի, պահ մը կը կենանք, չէ՞, երբ կը կարդանք, նոյնը քու գրածդ է, երբ որ գրես զգացումներդ, ետքը պիտի կարդաս եւ հաւատա, դուն միակ անձն ես, որ կրնաս քննադատել գրածդ եւ տեսնել, որ ճիշդ է, սխալ է, զգացումներդ ինչ կրնաս ընել, ինչ չես կրնար ընել։ Չափը կ'իջնէ, այսինքն, ուղեղիդ մէջ որքան մեծ է, կը գրես, կը տեսնես, որ Ասեր։ Այո, կամա կրնայ ըլլալ շատ փոքր։ Փոքր էր, բայց գրելէն վերջը կ'անդրադառնաս, կը մեծնայ։ Մեծցաւ ասի։ Հոս, աս, մենք մեր անձին հետ ժամանակը անցնելը մեզի շատ կ'օգնէ, որ այդ ներքին խաղաղութիւնը տիրանանք ատոր։ Ատոր համար, ինչ որ է ձեր ձեւերը, որպէսզի ներքին խաղաղութիւն ունենաք, բայց ես կը խրատեմ կամ աս միտքը կու տամ ձեզի, որ նախ դուք ձեր անձին հետ պէտք է անպայման մեկուսանաք եւ նստիք։ Ասի շատ կարեւոր է, մեկուսանալ, այո, այսինքն ուր որ էք դուք, մէկը չկրնար ձեզի խանգարել։ Դուք ձեր սենեակն էք, պատշգամն էք, գրասենեակն էք, ինքնաշարժին մէջն էք, ճամբան կը քալէք, չեմ գիտեր։ Բայց ինքզինքիդ հետ խօսիլը, առողջ ձեւով խօսիլը, հասկնալը, որ ինչ, եթէ ես ինչ ընեմ, օրինակ, ես անձ մըն եմ, որ ինձի համար երաժշտութիւնը եւ գիրքս ինձի այդ ներքին խաղաղութիւնը կու տայ։ Լաւ, ուրիշ, քեզի համար կրնայ ըլլալ ուրիշ բան մըն է, ուրիշին համար կրնայ ըլլալ ուրիշ աշխատանք մըն է։ Ինչո՞ւ համար ասոնք պիտի չընեմ եւ պիտի ըսեմ, որ հիմա ասոր ատենը չէ, ես սիրտ չունիմ, երկիրը պատերազմի մէջ է։ Ի՞նչ կապ ունի երկրին պատերազմի մէջ ըլլալը ես գիրք կարդալուս հետ։ Ի՞նչ կապ ունի։ Կամ ես երաժշտութիւն մտիկ ընելու մէջ, եթէ ատիկա ինձի պիտի տայ ուժ, պիտի տայ այդ ներքին խաղաղութիւնս, պիտի տայ ինձի այդ հանգստութիւնը, որ ես կարենամ յաջորդ օրը անգամ մը եւս պայքարիլ։ Ի՞նչ կապ ունի երկրին անհանգիստ վիճակը իմ աս աշխատանքովս։ Հոս է, որ մարդիկ կրնան ալ երբեմն կը քննադատեն, «Է, դուն ալ հիմա գիրք կարդալու ժամանակ է», կարծես գիրք կարդալը որոշ ժամանակ ունի, գիտես, պէտք է շատ ուրախ ըլլաս, որպէսզի գիրք կարդաս, այսինքն ըլլաս կամ պայմանները այնքան լաւ պիտի ըլլան, որ գիրք կարդաս։ Ինչ, մէկը ըսաւ քեզի, որ ատիկա պայման է գիրք կարդալու համար։ Ատոր համար չարտօնենք աս մարդիկը, որ այս ձեւով կը մտածեն, կարենան մեր վրայ ազդեն։ Ընդհակառակն, հոս է մեր կարողութիւնը, որ մենք ազդենք։ Բնականաբար երբեք ես չեմ ուզեր մտածեմ, որ ես իրեն ինչպէս կրնամ փոխել, որովհետեւ ինքը պիտի չփոխուի։ Բայց չարտօնեմ, որ կարենայ իր այդ խօսքը կամ խօսակցութիւնը, դրացին, մաման, հայրիկդ, ով որ է այդ անձը, կարենայ քու վրադ ժխտականօրէն ազդէ եւ դուն փլիս։ Եւ ինքնաբերաբար մեր նստած ձեւը, նստուածքը նոյնիսկ ուրի շատ մեծ դեր ունի մեր հոգեկան վիճակին մէջ, այսինքն այնքան ես աւելի այսպէս ամփոփուիմ, պահ մը ետք արդէն զգացումներս կը սկսի աւելի վատ ըլլալու։ Միշտ երբ որ ես ուսերս բաց, այսպէս հաւասարակշռուած նստած եմ, ողնայարս շիտակ, ասիկա գիտութիւնը կ'ըսէ, ես չեմ փիլիսոփայութիւն ընողը, բայց ես կ'օգտագործեմ եւ ինձի շատ կ'օգնէ ասիկա։ Ինքնաբերաբար երբ ես այսպէս հանգիստ նստած եմ, բաց նստած եմ, ամփոփուած չեմ, ինքնաբերաբար ատիկա պիտի ազդէ իմ զգացումներուս վրայ։ Եւ պիտի չարտօնեմ քեզի, նոյնիսկ եթէ դուն ինձի ժխտական բան մը կ'ըսես կոր, ոչ թէ որ հոսկէ մտաւ, հոսկէ ելաւ, չի մտաւ, չի մտներ, մտնելու պէտք չունի որ ելլէ։ Ատոր համար մեզմէ իւրաքանչիւրը լաւ է որ ինքզինքը լաւ ճանչնայ եւ աս բոլոր աս տակն ու վրայութիւնը որ կայ, վախը որ կայ, ձայները, աղմուկը, social media-ի սխալ լուրերը, social media-ի մարդիկ, որոնք չեմ գիտեր ինչու համար անպայման կ'ուզեն փլած շէնքերու նկարները, փլած փլատակներում, ինչու, այսինքն կրնանք մենք ուրիշ բան մը գրել, եթէ 10 անձ կարդաց ատիկա, եթէ 10 անձին մտքին մէջ լաւ բան մը կրցաւ ցանել, ինչու ոչ։ Այսինքն լուրերու կայանները կան, արդէն անոնք բաւարար մեզի լուրեր կու տան կոր։ Միշտ մտածենք, եթէ բան մը կ'ուզենք որ տարածել, լաւ բան ըրած պիտի ըլլամ կամ ընդհակառակն պիտի խանգարեմ մարդոց հոգեկան վիճակը։ Այս իմաստով էջ մը կար, անցեալ շաբաթ տուինք այս լուրը, գրած է, որ փոխանակ փլատակ շրջաններու նկարները վրան Ֆէյրուզին վիդեոն, այո, ձայնը դնելու, տարածելու, ռոմանտիկ ըլլալու իբրեւ թէ, այո, եթէ Լիբանանի, եթէ կ'ուզէք անպայման բան մը ընել, իջէք փողոց, օգնեցէք, այո, կամ տարածեցէք այնպիսի տեղեկութիւններ, որոնք օգտակար կրնան ըլլալ տեղահանուած ընտանիքներուն։ Այո։ Օրինակ, պայման չէ, եթէ դուն իջնես ձեռքովդ ճաշ տաս, կրնաս, բայց քու social media-դ օգտագործել, օրինակի համար, ինչ գիտնամ, այսինչ հաստատութեան տեղեկութիւնները դնես, որոնք կ'օգնեն։ Այո։ Քիչ առաջ կը կարդայի, բարձ կը շինեն, տեսա՞ր Լիբանանի մէջ հիմա, ընկերութիւն մը կայ։ Ոչ։ 2024-ի պատերազմին ալ բարձեր շինած են մեծ քանակով։ Հիմա ետս սկսեր են, okay, հազարներով բարձ կը շինեն եւ կամաւորներ կը փնտռեն, եկէք կ'ըսեն, աշխատեցէք, որ տեղահանուածներուն բարձ հասցնենք։ Այո։ Այսինքն այսօր, եթէ մտածես, որ դուն Լիբանանի օգնած չես ըլլար, ռոմանտիկ չես, այսինքն Ֆէյրուզը դնես, եթէ երբ ծուխերուն մէջը նկարդ, այո, կ'երեւնայ կոր, օգնած չես ըլլար, բանի մը չծառայեր ատի։ Այո, այո, բայց պիտի տեսնես, որ այդ մարդը ինչու կը դնէ կոր այդ նկարը։ Պատճառները շատ են, պատճառները շատ են։ Այդ իմաստով նաեւ որ կը տեսնեն մարդիկ, կը յուզուին like հաւաքելու, այսինքն նորէն անձնականի, ոչ հաւաքականի, միշտ, այո, անձնականի, որտեւ social media-ն մեզի աւելի եսակեդրոն դարձուց, փոխանակ, այո, հակառակը ընել։ Այո, այո։ Ուրեմն, տես, նոյնիսկ հոս, այսինքն, որքան այդ անձը իր հաւասարակշռութիւնը, չկայ հաւասարակշռութիւն, որովհետեւ քու անձիդ վրայ աւելի կեդրոնացած ես։ Այսինքն, Հուրի, մէկ բան ըսեմ, որ մեզմէ իւրաքանչիւրը նախ պահ մը այսպէս թող ամփոփուի եւ հասկնայ, որ իր դերը ինչ է հիմա, որ մեզմէ իւրաքանչիւրը դեր մը ունի այս կեանքի մէջ։ Անպայման։ Լաւ, ի՞նչ է իմ դերս, ինչ որ է, մեզմէ իւրաքանչիւրը 10, 15 հատ դեր ունի, չէ՞։ Լաւ, աս բոլորի մէջ, անշուշտ որ ես ալ պէտք ունիմ մէկը, որ ինծի օգնէ կամ ինծի մտիկ ընէ, ինծի լսէ, հասկնայ, չդատէ ինծի, բոլորս կարիքը ունինք աս անձին կամ անձերուն մեր կեանքի մէջը։ Մենք փորձենք ըլլալ այդ մարդը, որպէսզի կարենամ, եթէ իմ շրջանակս 20 հոգի է, 20 հոգին կ'օգնեմ։ Այդ 20 հոգին, ասի քանի անգամ ըսած եմ ասկէ, այդ 20 հոգին, եթէ իւրաքանչիւրը եթէ 20 հոգիի օգնեց, օգնեց, ոչ թէ օգնեց, օգնեց մտիկ ընելով, օգնեց խօսելով, օգնիլ ըսենք, դրամ տալ կը նշանակէ։ Ոչ, երբեք, օգնել, այսինքն ներկայ ըլլալ, հետդ ըլլալ, քու քովդ ըլլալ, կողքիդ ըլլալ, աս է օգնելը։ Եթէ աս 20 հոգին արդէն իւրաքանչիւրը 20 հոգի, եւ այդ 20 հոգին որ օգնեց, իւրաքանչիւրը 20 հոգի, ալ մա երեւակայենք, որ մենք որպէս անհատ որքան մեծ ազդեցութիւն կրնանք ձգել մեր շրջապատի մէջ, եւ մենք հիմա կարիք ունինք ասոր, աս իրարու հետ ամուր պահ, կապ ստեղծելու, հիմա ամենէն կարեւոր եւ վտանգաւոր ժամանակն է, որ ասիկա պահենք եւ չարտօնենք, որ որեւէ մէկ անձ մը դուրսէն կարենայ ինծի խանգարել։ Հոս է հիմա մեր գոյատեւելու պայքարը, որպէս, սկսիմ նախ որպէս ազգ, ետքը որպէս լիբանանցի, որպէս մարդ, որովհետեւ շատ կարեւոր է, ասիկա մենք հիմա հաւատանք, որ մենք հիմա պայքարի մէջ ենք, որպէսզի գոյատեւենք։ Ասենք, ասիկա պէտք է ըլլայ մեր համոզումը հիմա, ասիկա շատ կարեւոր է։ Շատ կարեւոր է։ Լաւ, մենք կրնանք դեռ ժամեր խօսիլ այս բոլորի մասին։ Վերջին խօսքը ասպէս պիտի ամփոփենք, եթէ մեր այսօրուան հիմնական կէտը, որուն պիտի մեր ունկնդիրները ուշադրութիւն դարձնեն, ես ալ ներառեալ անշուշտ, ի՞նչ պիտի ըսես։ Այո, նախ պիտի ըսեմ, որ շատ լաւ բան է լուրերուն հետեւինք, որպէսզի հասկանանք, որ ինչ տեղի կ'ունենայ։ Բայց ժամանակ։ Ժազիրեն պայման չէ։ Բայց ատիկա թող ըլլայ ժամանակաւոր, այսինքն, առաւօտուն կրնայ ըլլալ, 5 վայրկեան տրամադրեմ, բայց հաճիս ոչ թէ առաւօտուն, երբ որ մեր աչքը բացենք, այո, որովհետեւ ուղեղին սխալ հրահանգ տուած կ'ըլլաք, արդէն կը սկսի մեր նեյրոնները կը սկսին տարբեր ձեւով արձակուիլ։ Այդ առաւօտուն, այդ 5-10 վայրկեանը կը խնդրեմ ձեզմէ, բնաւ աս հեռախօսը ձեր ձեռքը մի առնէք։ Ինչպէս յաճախ կ'ըսենք, նախքան քնանաք, ասիկա ձեր ձեռքը թող չի ըլլայ, որովհետեւ ուղեղը կը սկսի արդէն սխալ հրահանգ տուի ուղեղիս։ So, առաւօտուն արթնցաք, որու որ բարի լոյս կ'ըսէք, բարի լոյս ըսէք, ինչ որ կ'ընէք, սուրճ կը խմէք, նախաճաշ կ'ընէք, չեմ գիտեր, լաւ, ետքը լուրերուն բնական է պիտի հետեւինք։ Ձեր առօրեան ինչ որ է, գործի եթէ պիտի երթաք, եթէ գործատեղը բոլորը աս նիւթին մասին կը խօսին, դուք եղէք այդ անձը, որ փոխէք նիւթը։ Այո, անշուշտ իրարու կը ստուգենք, լաւ ես, ինչպէս էր գիշերդ, լաւ քնացար, ձայները լսեցիր, ասոնք մեր առօրեայ հարցումներն են հիմա, իրարու կը հարցնենք։ Գիշերով տեղ մի երթար, տունը ապահով մնայ եւ այլն, հեռու տեղեր չերթաս, մեր շրջանին մէջ մնանք։ Ասոնք բնական բաներ են, որ կ'ըսենք Հուրի, բայց ժամանակաւոր լուրերուն հետեւինք, խորունկ շունչ առնենք, այնքան ատեն որ զգացիր, որ վախցար օդանաւին ձայնէն, ռումբին ձայնէն, բան մը չուզեր, պահ մը այսպէս դուն քեզի ամփոփէ։ Շնչառութիւն։ Խորունկ շունչ, պահեցէք ձեր շունչը, որպէսզի ուղեղին մէջ օքսիջենը քիչ մը մնայ, եւ դուրս հանեցէք հինգ անգամ։ Տես մարմինդ ինչպէս պիտի քեզի հետ աշխատի։ Այսինքն, գաղտնիք մը չէ, շատ պարզ շունչ առնելու սովորութիւն մըն է։ Ետքը, կրնայ ըլլալ երաժշտութիւնը քեզի կը հանդարտեցնէ ունի, կրնայ ըլլալ Էնթոնիին հետ խօսիլը քեզի կը, չեմ գիտեր, մամայիդ, Էնթոնիին վիդեոները։ Մամայիդ հետ խօսիլը կրնայ ըլլալ քեզի կը հանդարտեցնէ։ Այդ վայրկեաններուն բան մը ըրէ, որ քեզի հանդարտեցնէ։ Շարունակէ աշխատանքդ։ Եթէ աղօթքը քեզի, Հայր մեր ըսելը կրնայ ըլլալ քեզի կ'օգնէ, Հայր մեր մը ըսէ։ Ֆիլմ դիտելը, նոյն սիթքոմը դիտես, ատ քեզի Ատիկա շատ կարեւոր է։ Friends-ը մանաւանդ կեցան։ Friends եւ Big Bang Theory։ Ուրեմն շարունակէ առօրեայիդ մէջ պահէ ինչ որ դուն քեզի հանգստութիւն կու տայ, որպէսզի աւելի թեթեւ եւ առողջ դուրս գանք աս հանգրուանէն։ Չեմ գիտեր երբ դուրս պիտի գանք, պատասխանը չունինք, եւ միշտ, միշտ մտածենք, որ աշխարհի վրայ հազարաւոր հարցումներ կան, որ մենք ատոնց պատասխանները չունինք։ Եթէ կը սպասեմ, որ կեանքս ապրիլ, երբ որ պատասխան ըլլայ, արդէն կեանքս մեծցած, վերջացած կ'ըլլամ։ Պատասխաններ չունինք աս հարցումներուն, ատոր համար ես ինչին որ պատասխանը ունիմ, որ ես գիտեմ ատոր պատասխանը, ատոր վրայ կեդրոնանանք, մեր ամբողջ մարմնին ուժը կեդրոնացնենք, ինչ որ ես կ'ընեմ կոր հիմա, որքան որ կրնամ ընել, եւ այսպէս գոյատեւենք եւ ատիկա բնաւ չյուսահատինք, որովհետեւ յոյսը կեանքի մէջ ամենէն մեծագոյն ուժն է, որ պահենք։ Երեկ հայր սուրբն ալ ըսաւ, ըսաւ որ քրիստոնեայ մարդուն կեանքի մէջ յուսահատութիւն բառը, ըսաւ, գոյութիւն պէտք չէ ունենայ։ Այո։ Ճիշդ ըսաւ, այո։ Շատ լաւ։ Յասմիկ, շնորհակալ ենք, յաջողութիւն քեզի։ Ժամանակէդ կը տրամադրես մեզի միշտ։ Մեծ սիրով, բարի եւ խաղաղ օր պիտի մաղթեմ, Հուրի, մեր բոլորին։ Բոլորիս։ Life coach Յասմիկ Դանիէլն էր մեր զրուցակիցը, սիրելիներ։